Manipuri Wari Pambi Channel na tabi di bapum na maku amuhan na taram no uksari ngasiso mayam gi ngai hak pothana na bagi damakta Manipuri Wari Pambi Channel na miyam gi damak anauba wari masa ani khaktang puduna laksari ahan boina mayam da tahan jariba wari masa sigi maming ima nangi laifam se thapi dagbo wari masa sigi ai bina Michelle Laisram wari masa sehana tamina rasi megi tang mapal thangja kumja lisingal samapan nifoni thoi kaisampat thokchom laikai gi yambung angau sana magi sumang masi amada phamduna masa halakpa ngairi nungai tabo wakhal kharana mabu mikup ama fawbo pothahandri magi nupi laikhidaba tha ahum phadri amaromda magi amata pokchaba masa bungsna mirol tade marol thokte angaubaga manana lai adubu kanana suma bungawi haibadi khangde masana li masak matau fazai fazaba pirol setli lairik iba paba ngamni adubu masinda makhol thokna phongdokpadi ngamde nungti numit khudingi anganba ayukta mafi marol nana setlaga boy masa ama pairaga pencil amaga kaithelgi manungda sanglaga magi boyda kari karino isinba asini magi mathau asigi sumathakta yambungna hena wazaribadi mipum khudingna zapala laklani bom thadarani haiba tonga asina yambunggi wakhal amuk hena sokhan khebani mimana draba masagi wakhal nungsijakhrabi magi nupina matam chadana laikhidaba mayam asina yambungna hinningbagi thoina apamba lairaktre marak asida makha hek thangbada laiminaba mayambung ahalna laurai angau karigino nungsa marak sida phamidubo aisu khangi yamna nungaite adubu aikoina tawgadaba sibu karino tawnariba irangse nahaksu uredana bungsna do maraina laksani haugalu imungi pochai loisilu aigi sonang nathantani laklaiba ningthaukaba numitse asigi ayuk anganbada satsi aduga yadaba ibungo dusu pugadabani ko haugalu megi tang tara nongmaijing numit saksa mangni nemna paiba plane ama ani gi makhol takhi mayamna Japan gi plane paire haiduna yengnei ikan kanade hauraba makhol ama takhi mayamsu bom thadare haiduna imungda amasung makoi gi lotpham de sensenai adubu yambungdi bom gi makhol mayamna langbagi makhol thoina khalude mamitagi pirang matum sinthaduna murum sona masala kadaba mai kaidi yengladuna lepli ipagi bung nangbu kadai de lairibage pabunggi awabse puba ngamlaktare nangbu halaklo gaba yumidangdo yambungna bungsna da ngangba yaba ngangi bungdi ngangliba mayamado khangbra khangdabara thausade nongmi tawraduna mapabungdi yenglaga adum lai masagi maithongdo uraga laikhidrabi mabu ningsingduna yambungsu makata bangamkhide adubu mathangi numitadi masu yauna satkadabani aduna ayuktagi sathoklanu haiduna nganglibani ahingado fana thengle yambungdi yomado thanamlaga chatlani khalubada mikup ama phawba tumthaba ngamkhidare mama sigi phiroi sidang loisilabadi ko khalli mabu matomta thanamba haibado thoklaga dara kaina duna lairaba asida amuksu kaina ba haibado oirani ko haina su khanjakhi wakhal mayam se khana yambung ngodo tumthakhiba khangkhide ngaihaktang tumthakhiba aduda bunggi mama ibema taruna thongjinda leplaga yamna nganglami karino moi pabungna tawbiriba sibo ibungona yade haiduna kayam kuina laiba yakhigadage pubiba ngamlaroi hairagana ai pujakrage ayaba adutang pibiro yambung khangprek khangna phamungdagi haugatli masinda sidaba solaga mamaida makhutna nanthajai kari matauno kari thoklagaba asuk kuiba matamse nongmata tawkhidraba thaudau sakpham amata kaidana aingonda utlariba mawong
masinda taibung mapubu sonjare malem imabu ahumlak laiba katcharaga haugatle thong ado hangduna leiramle is asok na kanana hanglibano yambung ingak nga i mapan thorakpadadi ure bungsnana mamana tubi kiba mapi marol ahan basing ado loina setlaga satkadabagi thongal da leptuna leiriba ado mangle bung nang ngasi satkiba yaroi ngai kho ngai hak leiraga pabung hanga mayam satminagadabani pabunggi mangsu yamna nungaite laklo sanglasi haina masabu pusinanaba honakki adubu yambunggi ngaktuna leiraba wakhalgi palefam khangdana leiringai maraktuda bungsnana mapabungbu yenglaga momon nokna haira pabung nasadi ngasi sataba yararoi anganba ayuksida makoybu unadaba yade yamna thuna halakani matungda amuk hana salaroi ngasina aroi bani nasabu thingbigano nasadi ngasi sataba yararoi momon nok pamasagi mamit anidagi pirangi irik kharaga loinana mapagi ayabani rakhi yambung su ingak-ngakladuna bung nangna ngasi tawriba asibu aseng baro tawriba mayam asibu aingondadi pumnamak mangoyna thokleni loi phatringaida bungna pabung pumnamak aseng bane mangnati aihak wa ngang ngamle karisu tawdre ayamna thuna halakani hairamlaga chatkre masana satkibado yengna ningsinglakhi nongma kithumpuba panghalmaiba amana haikibado nangi nasase nongma ikhang khanghaudana maron thorakani numit aduda magi awabasu loina kokani masimaktana asumba oirabadi kayada nungai jagadaba he taibang mapu pumnamakse asumba oihanbiyu ko aina tattana hangjarakliba wahangi atopa paukhum ama amuk pibiranu ko khanjakhi yambung mapi taithokna bungsna thuna halai adubu matomta natana atopa nungmai paiba mioi taret nipan amasu loina rakhi sangsilaklagadi ure mayamado Captain Philip kauba amana lusinglakhi manakta yawraklaga hanglakhi is this your son yes sir ngaihak leiraga captain duna amuk is your son Matt paukhum piba ngamde ngaihak sangaknana lai nangi nasa se ngawrabra haibani adubu masa adubu karamna ngawi haigani captain duna amuka khon khara kalapna is your son Matt kumdaba yadaba matang thokladuna kumki no sir he is not Matt are you sure yes sir he is not Matt yambungi aroiba paukhum aduda Captain Philip tungda khongpham ani handokhi haira then he is a spy asi hairamlaga magi nakanda yaleba pistol ado satlaga bungsnagi makokta anirak kapki yambung angaubugi matawgum khre laura mangle ipagi bungo pabunggi paukhum aduna isagi punsi mangnaba oikrama lene tutharakliba masado koladuna laimai thakta tutharakli makutta pairamba boy masado laimaida haitharakli aroiba senaduda irami megitang taramathoi ningthaukaba numit imaga unaba numit ima nangi laifamse thapidagko punsi haibase asauba wahang amani masigi paukhumdi sibatana oiri aroi boina mayamda lan thokchariba wari masa sigi mamingna loihaningde ahingse wari masa sigi ahibana pangambam Nandakumar wari masa se amuk taminarasi aponara nam ki rabina ahanba sakhangnaba oina hangkiba wahangni adomgi ming kari kawi sini Sabita Basumatri sakhangna daba amada nupi oibigi ikai thibiga loinana khumlakpa paukhumni nam khub balo ase ming yamna phajai rabina makha samtharai dat oidaba ngangbani Sabitana ikaina mangak luktharaga hairai asengba tasengna makki phajai nongmodol thakki thajase
Ngasidi imangda tho'obra khanduna mit kuptaba makhai yenglamliba seni non tharamba mai thong thangatuna Sabitana dada thangai sengna maki fajabrani aibo Sabita aihak kaidongnungda su kanadabada oidaba khak ngang khidri awoiba maki nahak fajai haraubagi momon minok amatang nokladuna Sabitana dadana aibu nungsibagi asum haiba oiramganida mahak tumina amuk laikre mahaki maithong maka lamna nokpa momon minok aduna amuk ka hena ningthi halle lapu layon gum kutsu koidana ba maithong koyauna bimisna jinbal mayagi sambro rabi asaba mitam gum sap yung na yengduna lairura mali Sabitana tanaw rabi kutsa mga aduna rabi gi mitpang laga mitkuptaba makhai yeng liba miyeng ado thugay ba oina dada kari khalibano kadai di yeng libano nok laga haire i rabina mit kublak pada Sabitana koidana yaton irang langna sitha nok tuna leiramle Sabitagi maral leitraba mataw sitha nok leba minok ado rabina ngayak yeng duna leire mit amuktang kuplaga rabina Sabita aihak se manglan gilamdam amada salura mamali panthung yoramdaida nahak na mangphau na halle se amukta hairo nangbu mira natraga lairam len gi jagoi sabira Sabita na isisi na nokladuna dada nangbu ngaurabro aihak heloi sunate lairam len gi jagoi sabi sunate sumnatangi Sabita ne mikub kharadi rabi wa maset ama fawangang khidare khalli wa khalda tattana asuk ningthi zakraba phajakraba maithong ing taplaba pukchel senbi mahakna asuk tukut janaraba namthi hampoinaraba mafam panpati silsar taramari asida thajaba ngamde aihakki wakhalgi piklaba hinaw masado Sabitagi paklaba sangjau naidraba nungsi ipakta hontharuraba male matam kayam haukraba aihak khanghaudare asikpado thugairaduna Sabitana dada kaidaure tumina walan amata ngangdrabadi rabina Sabita nahak aibu warauganu aihak nangonda wahang asimatang hangge asuk nasak fajakraba asuk ningthi jakraba nahakna mafam asida kamdauna Sabitana ikoy-koydana dadabu ngairamlibani haina badai miyoiba khuding lambi satpani oiramba yai lambigi ngaina phamado lambigi sidai amada namthi hampoinaraba rabina muk Sabita nahak matam pumbada wa khudingmak irailai-na lauba hagida tathokliba sibu karigino miyamgi thaugal tawini khangna Josephine bu Napoleon na Cleopatra bu Caesar na Troy gi laima oirurabi Helen su Greek kining thauna thambal bu lining thau pa mahibana Maher bu Nur Jahan ming onduna Jahangir na lauki makoi gi nungsiwari puwari da sanagi mayeng na iduna thamhauri makoi bu kana sulam chatna idabini haide rabi na hairibado tasinabagi mawongda rabi gi wakak thatpa oina Sabitana dada numidang ase thengjilakadaure aihak nahakki thaugal mase hairaga Sabitana thangjilakliba khongthang ado thingba oina rabina Sabita nahakna sanbirabadi nahakki haukraba punsi mafam asida karamna se amukta liroba please mikub kharadi mafam ado unwai muksikre silsar sahargi nil khonglambasu ahingi lairembi gi tampakta ningaidana tumkhuntan khraba male isik hullaba pungja asida pothadriba haibabu rabi amasung Sabita mapugi mingkhai soliba kaujeng harau natana leihodre asikpado thugairaduna Sabitana mahakki haukraba punsi matekado ningsinglakpagum khonjel pikna liba haurai dada aihaki pokpham Lower Assam dagi Bomaigaon district ki awangda kilometer 100 muk chatlaga leiba Hathinggaon haiba khungang aduni isilinaw nupi ani nupa ama aikoi ahumgi manungda aihakna khwaidagi ahalni
ipwa aton ba pokpa tha mari pharakpada ima su laikhidre pikliba ipwa inamda poduna yamna wana sauna bohona rakhi ima laikhidraba matungda babasu imagi wakhalda ngauchatna duna phatraba nisa yuda laisuba mi oirakhi lairaba imungda pokluwana imung manunggi awat apa yengsinbagi thabak aingonda loina tarami asumna tauduna matam khara lele matamgi khongchati lepa laite matamgi khonglai matung ina aihaksu sahi tara taruk tara teret surabi mathot karakpi haibado oirakle inkhalakpagi yak launa fazaba mina sulaina sukalakpa matamni sak fazaba haibasina aihaki yaknaba oirakhi nongma itha thajadana aikhoigi khungangda bengali masa anirut sakrabati kauba mi lalonba human trafficker ama thunglakhi chamjaraba lauthop laukoi leitraba aikhoigi khungangni mahak masak matau fazaba mi khonba mi bulaina somduna mahakki misumlangda thuhan mangamba mi amani miyamna hangbada mahak leingaki tolop chauna sabo officer ni khungang adugi awa ana awat apa thizuluna naba leingakna tharakpani hai mipum khuding mahakna pungchum sumlami aigi awaba imungi awaba ubada khungangi miyamna khajitang phagadara khanduna mangonda thajabire luhonglaba matung khara lairaga mana aibu kolkata da pubiribani haiduna pubiraga kolkata gi oktabi mafam sonaga sida aihakmu mamal piduna yonthokpirami mafam do yauraba matamda ta aihak mahakki asengba masak khanglakhi aihakki nungairaba manglana do mikop aduda loina mangkhirami isana yadraba fawbada aihakpu kadagi mapan thogalamde makoina haibe indrabadi aibu hatkani haiduna kihalli numit kayani aihak chak charamde ising khoya ama phawu ningthi nungaina thakpa phangkide makoina haibe inde chak chau yade haiduna aibu thina chairami phusu phurami pangal solabi upai laitrabi aihakna laibakka aihakka samthokna banatana upai laikhide ayuk nungthilda mayamga langlurabasu tumlamdai matamda ithanta ngairakaba matamda yum hekka ningsinglai yumda pikliba angangsingna tawramgadaba do hekka ningsinglai karigumba wabana tumtharurabasu pikliba ipwa atonbana ise aisa klamle chakpiro haibado hekka ningsinglai tumba yade pikliba mahakna haiba chiche aina hayang chawraga yum building sadoine zip car loina leiraga isebu koibu pubigadawribani haibado hekta ningsinglai ahing kaya tumba yakide mafam adudagi karigumba lam henduna senge tawruraba matam aduda mapa leibakta amuk yonthokpikhi asumna ikhoibu leiba yonba yaba potkumna sonaga sidagi india gi metropolitan city singda koiba yaba koiruraga mafam asida leiramlibasini mahakki wari edo loisilakpada mahak tuminna dumak laikhre khonjel thoptana hik launa kablakle mafam ado unwai muksikre nungsit nungsa saplepkhre kadugi phaklang marina loina idraba wari edo tahauri rabina manakta sangsilaga sabita se kaplaganu ahing se yamna thengjilakle nonga lakadawre aihak nangbu lana khaklaude nangdi nara laitabini phatraba kalak chawba mioibana lalhalabani aihak freelance journalist ni upay ama tawduna nahakpu norokki kom asidagi soidana kangani aina nangbu yamna nungsi mafam asidagi ningkha tamdri fawba nahak matam kharadi khangkho rabina sabitagi khonjel thoptana atat akham laitana tarakliba pirang singado taithokpire nong sunga lakadawre aihaksu satnanaba tawrage salamdaigi kainaramdaigi mikop asida nahaki yaton irang langna nokpado amukta noklak u thengnagadawriba lantheng asigi pangal oinaba sabita su maithong ado non khalakladuna sakpham ado sem saduna nokningdraba maithong aduda momon minok ama noklakle minok aduna aigi pangan haplakpagum tawkhi nupa oibana
nupi oibigi mafamdagi phangani khanba ikhau langba pumnamak ado mangkhirami nupi khudingmak imaga pangkhakni haibado ningsinglakhi